Wiecie, ludzie, nie wiem jak, głośno jest, ludzie lubią mieć nowe telefony, nowe samochody Les gens aiment bien avoir des nouvelles voitures, des i nouveaux téléphones. cieszą się, kiedy mają nowy samochód. Et ils sont contents quand ils puissent avoir une nouvelle voiture. A wiecie, co najbardziej cieszy kaznodziei? Mais vous savez ce qui réjouit le plus les gens qui prêchent? Nowy mikrofon. Un nouveau microphone. Dzisiaj chcę mówić o temacie Aujourd'hui, je voudrais parler usiłuję, rezygnuję. j'essaye, j'abandonne. Każdy w swoim życiu Chaque personne dans sa vie kiedyś coś próbował a déjà essayé quelque chose i kiedyś zrezygnował. et a abandonné déjà. Czasami walczymy bardzo długo z czymś Parfois, on se bat longtemps avec quelque chose i udaje nam się to pokonać, et on arrive à le vaincre. a czasami próbujemy Mais parfois, on essaye i nam się nigdy nie udaje. et on n'arrive jamais. I o tym chcę z wami dzisiaj porozmawiać. Et c'est ça que je veux parler aujourd'hui avec vous. Kiedy chcemy coś zmienić w naszym życiu, Quand on essaye de changer quelque chose dans notre vie a jest nam ciężko et que c'est difficile i nie możemy sobie poradzić. et on n'arrive pas. Mam tutaj lekkie problemy techniczne, J'ai des petits problèmes techniques, przepraszam, désolé. nie używam iPhone'ów. Je ne sais pas me servir d'un iPhone. Chcę wam opowiedzieć pewną fajną historię. Donc, je voudrais vous raconter une chouette histoire. Kiedy z kościołem Une fois, avec l'église, chcieliśmy zrobić chrzest. on a voulu faire un baptême. No i wiecie, fajnie jest, jak jest chrzest w basenie, Et donc, c'est bien quand on peut baptiser quelqu'un dans une piscine, ale chcieliśmy pojechać nad morze. mais on voulait partir à la mer. A więc powiedzieliśmy, gdzie jest najbliższe morze, Donc, on a cherché où il y a la mer, ici, aby kogoś ochrzcić. pour baptiser quelqu'un. No i więc takim jednym z najbardziej znanych mórz Donc, le lieu qui est très connu, jest Ostende. c'est à Ostende. No i są osoby, które mają samochód, Donc, il y a des gens qui ont des voitures i osoby, które tego samochodu nie mają. et d'autres qui n'ont pas. A więc Kościół podzielił się na dwie grupy. Donc, l'église a été divisée en deux To groupes. nie był podział duchowy, C'était pas une division spirituelle, materialny. c'était matériel. Ci, co mieli samochód, pojechali samochodem. Ceux qui avaient la voiture, ils sont partis en voiture. Ci, co nie mieli samochodu, Et ceux qui n'avaient pas de voiture, pojechali pociągiem. ils sont partis en train. Do tej pory wszystko dobrze. Donc jusque-là, tout va bien. Wszystko funkcjonuje. Tout va bien. Grupa samochodowa wyjechała pierwsza. Donc ceux qui étaient en voiture, ils sont partis en avant. Zajechali na miejsce, Ils sont arrivés, znaleźli miejsce ils ont trouvé un endroit. i powiedzieli, i tam zostaniemy. Et donc ils ont dit, on va rester là. My, grupa pociągowa, Nous, le groupe qui était dans le train, zajeżdżamy na stację. on est arrivé à la To gare, ten czerwony punkt. là où il y a le point rouge. I ktoś zadzwonił Et donc il y a quelqu'un qui a téléphoné do którejś z osoby à quelqu'un z tej grupy samochodowej. dans le groupe avec les voitures. I osoba z grupy samochodowej Et donc la personne dans le groupe des voitures wytłumaczyła, gdzie oni są. a expliqué où il se trouve. I ktoś z naszej grupy pociągowej, Et donc quelqu'un de notre groupe de train, nie wiem, czy mu Duch Święty objawił, je ne sais pas si c'est l'Esprit Saint qui lui a dit, źle usłyszał, ou il a mal entendu, ale mówi, to jest tam. mais il a dit, c'est là-bas. To my dobra, idziemy, no. Donc on est parti. Idziemy. Donc on marche. I tak idziemy, no tak z 10 minut, Donc on a marché 10 minutes, 20 minut. 20 minutes. No i doszło aż do pół godziny. Et donc on est arrivé à 30 minutes. No i tak wiecie, już byliśmy zmęczeni, Et donc on était déjà fatigués. chciało się nam jeść On voulait manger. i doszliśmy do tego punktu. Et donc on est arrivé là. 30 minut marszu, mniej więcej. 30 minutes de marche. No i tak, no czy to naprawdę w tym kierunku? Et donc après on s'est posé encore une fois la question, est-ce que c'est Tak, to vraiment w tym par là? kierunku idziemy. Oui, oui, c'est par là. Ale ktoś sprawdził. Mais il y a quelqu'un qui a vérifié. Ustał w miejscu, Il s'est arrêté, otworzył gogle il a ouvert le Google sprawdził. et il a vérifié. I mówi, tak, to tam. Il me dit, oui, oui, c'est là-bas. Musimy dojść trochę dalej jeszcze, nie? Donc on doit marcher encore un petit peu. No to dobra, to zbieramy resztę swoich sił. Donc on prend tous nos forces, Tak wiecie, ściskamy zęby, donc on serre nos dents idziemy dalej. et on continue. No i idziemy tak następujące 10 minut. Et donc on a continué pendant 10 minutes. No i ktoś myśli, no pamiętam, że ktoś mi mówił, że to jest blisko od stacji. Et donc une personne dit, mais je me souviens que quelqu'un m'a dit que c'est très près de la gare. To nie może być aż tak daleko. Ça ne peut pas être si loin. On też wziął gogla, Et donc il a pris son téléphone ustał w aussi. miejscu Il s'est arrêté. i mówi, faktycznie, to jest w tamtym kierunku. Il dit, oui, c'est par là. Ale Mais miał dobry pomysł il avait une bonne idée z tym telefonem się przejść.
Donc, avancer avec le téléphone. I idzie w kierunku tym, co mieliśmy iść. Et donc, il avançait là où on devait y aller. I patrzy, że zamiast kilometry się zmniejszać, Et il voit que les kilomètres, au lieu de diminuer, to się zwiększają. ils augmentent. Coś jest nie tak. Donc, ça ne va pas. Niby jedziemy w dobrym kierunku, Donc, soi-disant, on se dirige vers le bon sens. a zamiast mieć coraz mniej czasu aby być coraz bliżej celu, Mais au lieu que la distance diminue, to my się od niego oddalamy. alors on s'éloigne. I te miejsce, gdzie doszliśmy, Et donc, l'endroit où on est arrivé, to jest ten niebieski punkt na mapie. donc c'est l'endroit bleu hein, sur Więc la carte. wspólnie Donc, tous ensemble, przeszliśmy on a fait 45 minut 45 minutes de w marche tym złym kierunku. dans le mauvais sens. A wiecie, gdzie był dobry kierunek? Et vous savez où était le bon sens? Tam. Là-bas. I to faktycznie było blisko. Et c'était vraiment près. Tylko my byliśmy daleko. Mais nous, on était loin. Bo myśleliśmy, Car nous avons cru że idziemy w dobrym kierunku. qu'on va dans le bon sens. I wszystkie swoje siły Et toutes nos forces, poświęciliśmy, nous avons sacrifié aby tam dojść. pour y arriver. I chcę wam powiedzieć, Et je veux vous dire że tam zostaliśmy. qu'on est resté là-bas. Bo nikt nie chciał iść dalej. Parce que personne ne voulait retourner. Nikomu się nie chciało wracać. Personne ne voulait faire le chemin de A więc retour. powiedzieliśmy grupie samochodowej, Donc on a dit au groupe de voitures, macie samochód? vous avez la voiture? To przyjedźcie. Alors venez vers Bo nous. my już nie możemy. Car nous, on ne peut plus. Byliśmy zmęczeni, On était fatigués, sfrustrowani, on était frustrés, źli on était fâchés na wszystkich. sur tout le monde. Bo wszyscy ponieśli tak naprawdę winę. Car tout le monde était en tort. Bo nikt nie sprawdził, Car personne n'a vérifié. ale wszyscy ślepo Mais tout le monde a cru idziemy w dobrym kierunku. qu'on avançait comme il faut. I myślę, że zgodzicie się ze mną, Et je pense que vous allez être d'accord avec moi że chyba nie ma w życiu nic gorszego, qu'il n'y a rien de plus pire dans la vie jak próbować coś osiągnąć de essayer d'avoir quelque chose i tego nie osiągnąć. et de ne pas arriver. Ale moim zdaniem Mais mon point de vue, de facto jest coś gorszego niż to. il y a encore quelque chose de plus pire. To wyczerpać wszystkie swoje siły, aby gdzieś dojść, C'est de épuiser toute cette force pour arriver quelque part myśląc, en pensant że to jest dobry cel. que c'est le bon but. Bo dochodzimy wtedy do złego celu, Et puis on arrive au mauvais but, zmęczeni, fatigués, sfrustrowani frustrés, i nie chce nam przejść dalej. et on n'a plus envie d'avancer. Czasami usiłujesz z całych sił, Parfois tu essayes de toutes tes forces, udaje ci się, tu arrives, a pewnego dnia et un jour, nie chce ci się dalej iść, tu ne veux plus avancer. bo raz upadłeś Car tu es tombé une i już fois nie możesz się podnieść. et tu n'as plus de force de se relever. Dlatego, że całe życie, Car toute ta vie, czy chrześcijanin, czy nie, chrétien ou pas, dążysz do pewnego celu, tous les gens essayent d'avoir un but który po kilku latach qui, après quelques années, okazuje się złym celem. peut se révéler un mauvais but. Niedawno rozmawiałem ze swoją znajomą Il n'y a pas longtemps, j'ai parlé avec une amie à z moi, liceum, une connaissance du lycée, to już będzie 8 lat temu, il y a déjà 8 ans. już taki młody nie jestem. Je ne suis plus si jeune. I nie była to moja dobra przyjaciółka, C'était pas une amie très proche, ale to była moja znajoma. mais c'était quelqu'un que je connaissais. I pomagała mi zawsze w nauce, Et donc, elle m'a toujours aidé dans le cours. bo zawsze miała ciężko, potrzebowała pomocy. Car, non, c'est moi qui lui ai aidé car elle avait difficile, elle avait besoin d'aide. I aby zachować jej tożsamość, bo nie będę mówił, kto to jest, Et donc, ne pas révéler son identité. bo się zgodziła, żeby mogę podzielić się jej świadectwem. Donc, elle a été d'accord que je peux partager son témoignage. Nazywa się Julia. Donc, on va l'appeler Julie. No i kiedy tak sobie rozmawialiśmy, Et pendant qu'on était en train de parler, to przyznała się do pewnej rzeczy. elle a confessé quelque chose. Powiedziała, że całe życie, Elle a dit que toute sa vie, albo szczególnie ten czas, kiedy znała mnie, kiedy byłem w szkole, ou surtout le temps où elle me connaissait pendant qu'on était ensemble à l'école, zazdrościła mi mojej takiej pewności siebie. elle m'enviait ma certitude de soi-même. Tego, że nie potrzebowałem aprobaty innych ludzi, Car je n'avais pas besoin d'être approuvé par d'autres personnes, bo wiedziałem, kim jestem. car je savais qui je suis. Ja wiedziałem, dlatego, że wiem, kim jestem w Chrystusie. Je savais qui je suis en Jésus-Christ. Ale ona nigdy mi nie powiedziała. Mais elle ne me l'a jamais dit. A ja całe życie Et moi, toute ma vie, zazdrościłem ludziom, którzy mają dużo przyjaciół. j'ai envié les gens qui avaient beaucoup d'amis. Ona wtedy powiedziała mi, Et elle m'a dit à ce moment-là, że całe życie w szkole pendant toute ma vie à l'école, udawałam kogoś, je faisais semblant, kogo nie jestem. et je faisais semblant que je suis quelqu'un qui je ne suis pas. Przyznała mi się,
Donc elle a confessé że ci przyjaciele que tous ses amis, to nie byli ich przyjaciele. c'était pas des vrais amis. Ona udawała Elle faisait semblant po to, aby czuć się kochaną, pour être aimée, po to, aby mieć kogoś wokół siebie. pour avoir quelqu'un autour d'elle. A kiedy wyjechała do Polski na studia, Et quand elle est partie en Pologne pour étudier, wszyscy jej przyjaciele, tous ses amis, nikt o niej nie pamiętał. il n'y a plus personne qui se souvenait d'elle. Te wszystkie siły, które dawała w to, aby ludzie ją kochali, Donc toutes les forces qu'elle a mis pour que les gens puissent l'aimer, tak naprawdę en vérité, jej nie pomogły, ça n'a pas aidé. ale jeszcze bardziej ją zmęczyły. Mais ça l'a fatiguée encore plus. Była tak zmęczona, Elle était tellement fatiguée że prawie uwierzyła w to, qu'elle a presque cru że jest tą osobą, qu'elle est cette personne którą sobie stworzyła. qu'elle a créée. A ból Mais le mal, leżał w środku niej, le mal était à l'intérieur d'elle. bardzo głęboko. C'était très profond. Miała w sobie taką dziurę, Elle avait un trou, un vide która próbowała na wszelką cenę czym zastąpić. qu'elle essayait de combler. Miała taką pustkę w sobie, Elle avait un vide której nic nie mogło zagasić. que rien pouvait combler. I próbowała zagasić to tym, Et donc elle essayait de le faire aby inni ją akceptowali, avec le fait que les autres l'acceptent, aby inni ją kochali. que les autres puissent l'aimer. I ona nie była w stanie Elle était incapable wypełnić tej pustki. de remplir ce vide. Zmęczyła się tak mocno, Et donc elle a été tellement fatiguée że nie wiedziała już kim jest. qu'elle savait plus qui il était. Stworzyła sobie obraz, Elle a créé une image, tożsamość, une identité, tylko po to, rien que aby inni ją kochali. pour que les autres puissent l'aimer. I tak samo jak było w Ostende, Et c'est pareil à Ostende, całe życie toute la vie. dążyła w złym kierunku. Comment Dążyła w złym kierunku, Elle allait dans le mauvais sens. a tak naprawdę Et en vérité, nie wiedziała, że ma w sobie dziurę, elle ne savait pas qu'elle avait un vide à l'intérieur, której nie umie zastąpić. un vide qu'elle ne savait pas remplir. I miałem wtedy okazję Et donc à ce moment-là, j'ai eu une occasion powiedzieć jej, de lui dire że jest osoba, qu'il y a une personne która jest w stanie qui est capable wypełnić tą pustkę. de remplir ce vide, Że ona nie musi udawać kogoś, kim nie jest, qu'elle ne doit pas faire semblant d'être quelqu'un qu'elle n'est pas, ale że Bóg ją kocha mais que Dieu l'aime i przyjmuje ją et qu'il l'accepte taką, jaką jest. comme elle est, I że nie musi się starać, et qu'elle ne doit pas faire des efforts, nie musi się męczyć, elle ne doit pas être fatiguée aby on ją zaakceptował. pour que lui puisse l'accepter. I każdy z nas Et chaque personne, chacun de nous, nosi w sobie nous avons taką pustkę. un vide pareil. Czy my przed nawróceniem, czy ogólnie ludzie w świecie Nous, avant de croire, et les gens dans le monde, nosimy w sobie taką pustkę? nous avons un vide à Mamy l'intérieur. taką dziurę tak gdzieś koło serca, Il y a un trou quelque part près du cœur której nic nie zastąpi. que personne ne peut remplir. I co byś zrobił? Et tout ce que tu feras, Próbujesz najczęściej nieświadomie załatać ją souvent, sans se rendre compte, tu essayes de la combler takim pięknym obrazkiem, avec une belle image, ale dziura tam jest. mais le trou reste. Ona tam została, Le trou reste toujours, tylko jej nie widać. mais c'est juste qu'on ne le voit pas. I ta pustka, która jest w nas, Et donc le vide qui est à l'intérieur de nous, stworzyła się tam qui est créé à l'intérieur, przed to, że Adam i Ewa parce que Adam et Ève, popełnili pewien błąd. ils ont fait une erreur. Zamiast iść w dobrym celu, Au lieu de marcher dans le bon sens, poszli w tym złym celu. ils sont allés dans l'autre sens. Czytamy w liście do Rzymian w 5 rozdziale, 12 wersecie. Dans la lettre aux Romains 5, à partir du 12, nous lisons: Przed to jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. C'est pourquoi de même que par un seul homme le péché est entré dans le monde et par le péché la mort, ainsi la mort est venue sur tous les hommes car tous ont péché. Wiecie, jak chyba każdy z nas czytałem Biblię kilka razy Vous savez, comme vous aussi, j'ai lu la Bible plusieurs fois i bardzo lubię list do Rzymian. et j'aime vraiment la lettre aux Romains. I pastor też o tym wie, Et le pasteur le sait aussi. bo za każdym razem jak idę na grupę do Teresy, Car chaque fois que je vais au groupe de Teresa, trafiam na list do Rzymian. on étudie la lettre aux Romains. I całe życie byłem przekonany, Et toute ma vie, j'étais persuadée że głównym problemem ludzi jest grzech. que le problème majeur des gens, c'est le péché. A tak naprawdę Mais en vérité, mamy coś w siebie o wiele gorszego. on a quelque chose de plus pire, Czegoś, czego nie widać. quelque chose qu'on ne voit pas. To ta dziura, C'est le trou, to ta śmierć. c'est la mort. Bo tak jak przez grzech jednego człowieka, Car comme à travers du péché d'un seul homme, śmierć przyszła do każdego z nas.
la mort est venue pour chacun de nous. I pastor głosił ostatnio, że światłość, bardziej ciemność, jest brakiem światłości. Et donc, pasteur a dit récemment que les ténèbres, c'est le manque de la lumière. I podobnie jest z życiem i śmiercią. Et c'est pareil avec la mort et la vie. Hebrajskie słowo, które zostało użyte jako śmierć w pierwszej księdze mojżeszowej, Le mot hébreu qui a été utilisé dans la première livre de Moïse oznacza, że ktoś został nas wyrwany. veut dire que quelque chose a été détaché de nous. Utraciliśmy coś. Donc, on a perdu quelque chose. I tak samo jak ciemność jest brakiem światła, Et pareil, comme le ténèbre, c'est le manque de la lumière, tak samo i śmierć pareil, la mort, jest brakiem życia. c'est le manque de la vie. Kiedy Adam zgrzeszył, Quand Adam a péché, stracił coś. il a perdu quelque chose. Coś głęboko w sobie. Il a perdu quelque chose de très profond en lui. Stracił Bożą chwałę i Bożą obecność. Il a perdu la gloire de Dieu et la présence de Dieu. Nie był on w kółko połączony z Bogiem, Il n'était plus attaché à Dieu, ale był od Niego odłączony, mais il a été séparé, bo popełnił błąd. car il a fait une erreur. I my przez Jego błąd, Et nous, à travers de ce qu'il a fait, tutaj w środku, ici à l'intérieur, mamy dziurę. on a un trou. Mamy taką przepaść, On a ce vide które całe życie qui, toute notre vie, próbujemy uzupełnić on essaye de combler różnymi rzeczami. avec de différentes choses. Nawet sami sobie z tego nie zdajemy sprawy, Et parfois, on ne le comprend même pas, bo robimy to nieświadomie. car on le fait inconsciemment. Wiecie, czemu ta różnica jest tak ważna między tym, że nasz główny problem jest ta dziura, która jest w nas, Vous savez pourquoi cette différence est tellement importante? Notre problème que ce trou est à l'intérieur de nous, bo całe życie możesz się starać, car toute ta vie, tu peux essayer mieć dobre zachowanie, de te comporter bien, pomagać innym, aider les autres, chodzić do kościoła, aller à l'église, próbować nie grzeszyć. essayer de ne pas pécher. Ale jeśli masz tą dziurę w sobie, Mais si tu as ce trou à l'intérieur, to dalej jesteś martwy. alors tu es toujours mort. To, co robisz, Ce que tu fais nie zmieni stanu twojej duszy. ne change pas l'état de ton esprit. To, że przestaniesz robić coś złego, Le fait que tu arrêtes de faire quelque chose de mal nie wypełni tej dziury w tobie, ne remplit pas ce trou à l'intérieur de toi, bo tą dziurę może wypełnić tylko Bóg. car ce vide peut être rempli que par Dieu. I możesz męczyć się całe życie Et tu peux te fatiguer toute ta vie własnymi siłami, avec tes propres forces, dążyć do uwolnienia, essayer d'être libre aby wypełnić tą dziurę, et de remplir ce vide, ten ból, ce mal. ale nie uda ci się, Mais tu ne vas pas arriver. bo tylko Bóg może to Il n'y a zrobić. que Dieu qui peut le faire. Bo tylko Bóg może wypełnić tą pustkę. Il n'y a que Dieu qui peut remplir ce vide. Nasze zachowanie, Notre comportement, dobre czy złe, bon ou mauvais, jeśli ta dziura jest w nas, si ce trou est à l'intérieur, jest tylko konsekwencją tej pustki, c'est la conséquence de ce vide. tego, że chcemy ją załatać, Qu'on essaye de combler ce vide, chcemy ją uzupełnić. qu'on essaye de remplir. I tą pustkę Julia odczuwała w swoim sercu. Et donc, Julie, elle avait ce vide à l'intérieur d'elle. I ten problem, ta dziura się jeszcze bardziej powiększyła. Et ce problème, ce trou, grandissait encore Przez sytuację, która przeżyła w swoim życiu. à travers des situations qu'elle a vécues. Rozwód rodziców, Le divorce de ses parents, odrzucenie, le rejet, brak miłości. le manque d'amour. To, że całe życie myślała, że to jest jej wina. To, że myślała całe życie, że to jest jej wina. C'est ce qu'elle a pensé que c'était sa faute. Całe życie Toute sa vie, myślała, że to jest jej wina. elle a pensé que c'était sa faute. I to wszystko, Et tout ça, kumulując się razem, cumulé, sprawiło, że ta dziura się powiększyła. a fait que ce trou a grandi. I w naszym życiu Et dans notre vie, każdy z nas chacun de nous ma takie trudne sytuacje. a des situations difficiles. Odrzucenie, Le rejet, brak miłości, le manque d'amour, problemy de problèmes finansowe financiers w rodzinie, dans la famille, zdrowotne. avec la santé. I to wszystko Et tout ça, się dorzuca ça s'ajoute do tej dziury, którą mamy w sobie. dans ce trou qu'on a à l'intérieur. I sprawia, że coraz bardziej Et ça fait umieramy. que nous mourons encore plus. Jeszcze bardziej Encore plus. potrzebujemy uzdrowienia. Nous avons besoin d'être guéris. I ona własnymi siłami Et elle, de ses propres forces, próbowała elle a essayé temu zaradzić. d'en faire quelque chose. Ale tak naprawdę Mais en vérité, ludzkie wysiłki ce que nous faisons bez Boga sans Dieu, doprowadziły ją do zmęczenia. ce qu'elle a faisait de faire sans Dieu, ça l'a conduit à la fatigue. To ją zmęczyło. Ça l'a fatiguée. Doszła do tego złego brzegu morza Elle est arrivée de mauvais côté w de la całym mer. swoim życiu.
après toute sa vie, kiedy myślała, że idzie w dobrym kierunku, tout en pensant qu'elle marchait dans le bon sens, chodziła w kompletnie złym kierunku elle était dans l'opposé. i nie miała już sił Elle n'avait plus de force starać się jeszcze bardziej d'essayer encore plus, osiągnąć coś w swoim życiu. d'arriver à ça dans sa vie. Czy wy takie sytuacje kiedyś mieliście w życiu? Est-ce que vous avez déjà vécu ce genre de situation dans votre vie? Próbujesz ze wszystkich sił walczyć z czymś, Que vous essayez de vous battre avec quelque chose de toutes vos forces, z emocjami w środku siebie, avec les émotions qui sont à l'intérieur, z żalem, avec la tristesse, oui, ze smutkiem, la tristesse, ze złością, avec la colère, z niezrozumieniem. avec incompréhension. Czemu? Pourquoi? Czemu mi to się przytrafia? Pourquoi ça m'arrive à moi? Czemu ja? Pourquoi moi? Ja tak miałem. Moi, j'étais comme ça. Jak byłem mały, byłem dobrym dzieckiem. Quand j'étais petit, j'étais un enfant sage. Nie było problemów ze mną. Il n'y avait pas de problème avec moi. Ale w środku mnie Mais à l'intérieur de moi, była taka dziura, il y avait un trou której nic nie mogło zastąpić. que rien ne pouvait combler. Teraz nic nie widzę. Maintenant, je ne vois plus rien. Julia Julie, też była bardzo zmęczona. elle a été Ona sobie już aussi nie fatiguée. radziła. Elle n'arrivait plus. Nikt jej nie kochał Personne ne l'aimait i nikt nie chciał jej zaakceptować et personne ne voulait accepter taką, jaką jest. comme elle était. Wystarczyło, Il a suffi aby raz zrobiła błąd, qu'elle fasse une erreur une fois, aby raz nie posłuchała się swoich przyjaciół, qu'elle n'écoute pas une seule fois ses amis aby oni ją odrzucili. pour qu'ils la rejettent. Próbowała Donc elle a essayé i rezygnowała. et puis elle a abandonné. I całe życie Et toute sa vie, żyła cyklem rezygnuje, usiłuje. elle vivait avec un cycle j'essaye, j'abandonne. Próbuję, J'essaye póki mam siły, tant que j'ai des forces. a jeśli nie mam już sił, Et quand j'ai plus de force, to rezygnuję, alors j'abandonne, bo nie warto. car ça vaut pas la peine. I chcę teraz wam przedstawić Et maintenant, je voudrais vous montrer bardzo prosto très simplement taki cykl. un cycle. Macie je po francusku w bokach. Donc en français, vous pouvez le voir Super. sur le côté. W naszym życiu Donc dans notre vie, są zewnętrzne źródła. il y a des sources externes. W sytuacji Julii La situation de Julia, to był rozwód rodziców. c'était le divorce de ses parents. Sytuacje, które dorzucają się Les situations qui s'ajoutent do tej pustki, która jest w nas. dans ce vide qui est à l'intérieur de nous. I te sytuacje Et ces situations budzą w nas pewne myśli, réveillent en nous certaines pensées które nie są prawdziwe. qui ne sont pas vraies. W przypadku Julii Et dans le cas de Julie, ten poniżający komunikat, c'est ce message mauvais, humiliant, ouais. To było to, że nie jest kochana, C'était qu'elle n'est pas aimée, bo to jej wina, car c'est sa faute że rodzice się rozwiedli. que les parents divorcent. I w głowie Julii, Et dans la tête de Julie, czyli w tym umyśle, donc dans l'esprit, są dwie możliwości. il y a deux possibilités. Albo z tym się zgadzam, Soit je suis d'accord avec, albo nie. soit non. Sytuacja, kiedy Julia się z tym zgadzała, jeśli Julia się z tym zgodziła, z tą myślą, Et donc, si Julie était d'accord avec cette pensée, to wchodziła w cykl rezygnuje. donc elle est rentrée dans le cycle j'abandonne. Nie ma sensu. C'est plus la peine, Przecież to prawda. mais c'est la vérité. To moja wina. C'est de ma faute. Nie zasługuję na to. Je ne mérite pas. Nie zasługuję na przyjaciół. Je ne mérite pas d'avoir d'amis. Nie zasługuję być kochana. Je ne mérite pas d'être aimée. I to budziło w jej negatywne reakcje. Et donc ça, ça réveillait en elle de réactions négatives. Zamknięcie, Enfermement, odizolowanie. isolation. I póki z tego cyklu nie wyjdziesz, Et tant que tu ne vas pas sortir de ce cycle, to całe życie możesz być w rezygnuje. toute ta vie, tu peux rester dans j'abandonne. Ale jest inny cykl. Mais il y a un autre cycle, Usiłuję. j'essaye. Julia mogła powiedzieć, nie zgadzam dokładnie się z tą myślą. Et donc je peux me dire, mais je ne suis pas d'accord avec cette pensée. Udowodnię, Et je vais prouver że to nieprawda. que ce n'est pas la vérité. Wtedy wchodzimy w cykl usiłuję. Et donc à ce moment-là, on rentre dans le cycle j'essaye. Aby udowodnić, że ta informacja jest nieprawdziwa, Et donc pour prouver que cette information n'est pas vraie, Julia udawała kogoś, kim nie jest. Julie a essayé d'être quelqu'un qu'elle n'est pas. Robiła wszystko, aby mieć przyjaciół, Donc elle faisait tout pour avoir des amis, aby czuć się kochaną. pour se sentir aimée. I to dawało jej pozytywny komunikat. Et ça lui donnait un message positif. Jestem kochana. Je suis aimée. Ale czy to tak naprawdę uzupełniło tą dziurę, która jest w niej? Mais est-ce que ça a rempli le vide qui était à l'intérieur d'elle? Nie. Non.
Bo wystarczyło jeden moment, car il suffisait d'un seul moment, jeden błąd, une erreur, aby znowu wpaść w rezygnuję. pour tomber de nouveau dans j'abandonne. I ogólnie jest takie pojęcie, Et donc, en gros, że są trzy typy ludzi. on peut dire qu'il y a trois types de gens. Osoby, które głównie rezygnują, Les gens qui abandonnent, bo nie mają siły. car ils n'ont plus de I force, całe swoje życie et toute leur vie, w kółko i w kółko encore, rezygnują, ils abandonnent, bo nie potrafią iść dalej. car ils ne savent plus avancer. Są osoby, Il y a des gens które całe życie qui, toute leur vie, żyją w cyklu usiłuje, vivent dans le cycle j'essaye, jak ja na przykład. comme moi par exemple. Usiłuję ze wszystkich sił J'essaye de toutes mes forces udowodnić, de prouver że to jest nieprawda. que ce n'est pas la vérité. Tak długo, Jusque-là, aż się zmęczysz que je me fatigue i nie możesz już dalej usiłować. et que j'ai plus de force d'avancer. I trzeci typ ludzi Et troisième type de gens, to są zwane huśtawki, c'est des gens balansoires. qui balancent, qui ouais, des Usiłuje, balançoires. rezygnuje, usiłuje, rezygnuje. J'essaye, j'abandonne, j'essaye, Jednego dnia j'abandonne. usiłuje, jednego dnia rezygnuje. Un jour j'essaye, l'autre j'abandonne. To są osoby, które ten faktor zewnętrzny C'est des gens pour qui le source extérieure bardzo ich influencuje. a influence sur eux. Że wystarczy, że ktoś coś powie, bo to się stanie, Donc il suffit que quelqu'un dise quelque chose ou quelque chose arrive, aby przeszli z jednego w drugi. qu'ils puissent switcher d'un à l'autre. I widzicie, Julia żyła w tych dwóch cyklach. Et donc Julie a vécu dans ces deux cycles. Raz rezygnuje Une fois j'abandonne i raz usiłuje. et une fois j'essaye. Ale tak naprawdę Mais en vérité, to, ani to ni l'un ni l'autre nie daje nam spełnienia. ne nous donne pas la satisfaction. Nie usiłuje, ni rezygnuje, Ni j'essaye, ni j'abandonne. nie rozwiąże problemu, Ça ne va pas résoudre który nos leży problèmes, głęboko w nas. le problème qui est à l'intérieur de nous. Bo nasze wysiłki Car nos efforts tego nie uzupełnią. vont pas remplir ce vide. I możemy usiłować się Et on peut essayer tak mocno, jak chcemy, très très fort aż do momentu, jusqu'au moment kiedy padniemy. où on n'aura plus de force. Więc jeśli nie rezygnuje, nie usiłuje, Donc si je n'essaye pas et je n'abandonne pas, nie da nam rozwiązania, ça ne nous donnera pas des solutions. to co nam je da? Qu'est-ce que nous donnera la solution? W Ewangelii Jana Dans Évangile de Jean, czytamy nous lisons bardzo ciekawy fragment. quelque chose de très intéressant. Każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Tak żyła Julia. Pragnęła wody, piła tą wodę, która nie dawała jej nasycenia. Toute personne qui boit de cette eau aura encore soif. Et Julie vivait de cette manière. Elle buvait l'eau qui donnait encore soif. Ale kto pije wodę, En revanche, celui qui boira de l'eau którą ja mu dam, que je lui donnerai nie będzie pragnąć na wieki. n'aura plus soif jamais. Lecz woda, Et l'eau którą ja mu dam, que je lui donnerai stanie się nim źródłem wody żywej, deviendra en lui une source d'eau qui jaillira ku żywotowi wiecznemu. jusque dans la vie éternelle. Jezus mówi tak, Et donc Jésus dit ainsi, masz wodę, tu as de l'eau którą możesz pić, que tu peux boire, ale będziesz ją pił mais tu vas la boire i pił et boire i pił et boire i nigdy nie będziesz nasycony. et tu auras toujours soif. Całe życie Toute ta vie, będzie chciało ci się pić. tu auras soif. A Jezus mówi, Et Jésus dit, ale ja mam wodę, mais moi j'ai de l'eau która nie dość, że ciebie nasyci, que non seulement cette eau coupera ta soif, to stworzysz sobie źródło wody żywej. mais en plus elle va créer en toi la source de l'eau vivante, Że już nigdy que plus jamais nie będzie chciało się tobie pić, tu n'auras plus soif, bo będziesz miał w sobie źródło, car tu auras le source à l'intérieur de toi które ciebie przemieni. qui va te changer. Ten cykl Ces cycles, znajdujemy w historii o marnotrawnym synie. on peut trouver dans l'histoire du fils prodige. Tak naprawdę o marnotrawnych synach, En vérité, deux fils bo ni prodiges, młodszy, ni starszy car ni le cadet ni l'aîné nie był dobrym przykładem. n'étaient pas un bon exemple. Ten młodszy, Le plus jeune, który wziął kasę qui a pris l'argent i uciekł, et qui est parti, on zawsze żył w rezygnuje. il vivait toujours dans j'abandonne, Bo on wiedział, że ojciec tak nie będzie go kochał. car il savait déjà que le père ne va pas l'aimer. Bo w oczach ojca Car dans les yeux du père, kochany był ten starszy. c'est l'autre frère qui a été aimé. Więc ten młodszy mówił, mnie to nie obchodzi. Et donc le plus jeune, il a dit, mais bon, alors Biorę j'abandonne. kasę i sobie idę. Je prends l'argent et je m'en vais.
I wziął pieniądze. Et donc c'est ce qu'il a fait Sobie poszedł. et il est parti. I na końcu naprawdę źle skończył. Et il a fini mal, Bo on nie miał siły car il n'avait plus de force dalej z tym walczyć. de se battre avec. A starszy syn Et le fils aîné, całe swoje życie toute sa vie, przeżył usiłuje. il a vécu dans j'essaye. Pokażę ojcu, Je vais montrer à mon père, jak jestem dobrym synem. comme je suis un bon fils. Będę ciężko pracował, Je vais travailler dur aby był ze mnie dumny. pour qu'il soit fier de moi. A kiedy ten młodszy syn wrócił, Et quand le fils cadet est rentré, starszy syn był tak zazdrosny, l'aîné était tellement jaloux, był tak il sfrustrowany, était tellement frustré, taki zły, il était tellement fâché że wyszło z niego que c'est sorti de lui. to, co w nim zawsze leżało. Ce que était toujours, depuis toujours en lui. On nie starał się dla ojca, Il n'a pas essayé pour le Père, starał się dla siebie. il a essayé pour lui-même. Chciał wypełnić sobie tą pustkę Il a voulu remplir ce vide à l'intérieur, ojcowskiej miłości. le vide de l'amour du Père. I kiedy zorientował się, Et quand il a compris że całe życie que toute sa vie, starał się, il a essayé, a ojciec go, a zrozumiał, że ojciec nie kocha go za to, et il a compris que le Père ne l'a pas aimé pour, wybuchł wściekłością. Bo myślał, il a été en colère car il a pensé że zasłużył na miłość qu'il a mérité cet amour tym wszystkim, co zrobił. avec tout ce qu'il a fait. I to źródło, które Bóg nam proponuje, Et donc la source que Dieu nous propose, jest nowym pętlem w cyklu. Jest un nouveau cercle, c'est un nouveau, ouais, które możemy wybrać. qu'on peut choisir. Bóg Dieu dał swojego Syna, a donné son propre Fils aby wybaczył nam grzechy pour qu'il puisse nous pardonner nos péchés i aby ta dziura w nas et pour que ce vide à l'intérieur de nous się wreszcie zatkała. soit rempli. On dał nam tą możliwość. Il nous a donné cette possibilité. Powiedział, przyjdź do mnie Il nous a dit, viens à moi i ja uzupełnię tą dziurę. et moi je vais remplir, combler Ja ce dam ci vide. pić Je vais te donner à boire i zrobię tak, et je ferai że już nigdy więcej que plus jamais nie będzie chciało ci się pić. tu n'auras plus jamais soif. Wtedy jest nowe źródło. Et donc, c'est le nouveau source. To kim jestem, Le fait qui je suis, to Bóg definiuje, kim jestem. c'est Dieu qui définit qui je suis. Nie jak mocno się staram, Pas mes propres efforts, nie jak często upadam, pas le nombre de fois que je tombe. ale jeśli we mnie Mais si à l'intérieur de moi, jest źródło wody żywej, il y a la source de cette eau vivante, to Bóg alors Dieu, mówi, kim jestem. Dieu me dit qui je suis. I to, że mamy nowe źródło, Et donc le fait d'avoir ces sources daje nowe komunikaty. nous donne de nouvelles informations. Biblia jest pełna wersetów, Donc la Bible est remplie de versets które mówią, qui disent kim jesteśmy qui nous sommes w Jezusie Chrystusie, en Jésus-Christ, nowym stworzeniem. une nouvelle créature, Kochani, aimée, i że Jezus Chrystus et que Jésus-Christ, umarł za nas. il est mort pour nous. Jesteś tak wartościowy w oczach Boga, Tu es tellement précieux dans les yeux de Dieu że On umarł dla ciebie. qu'il est mort pour toi. I kiedy wierzymy w ten nowy komunikat, Et quand nous acceptons cette information, to możemy mieć konsekwentne działania. alors on peut réagir en conséquence. Nie staram się, Pas j'essaye aby zapełnić pustkę, pour remplir ce vide, ale staram się, mais j'essaye bo Bóg pokazał mi, kim w nim jestem. car Dieu m'a montré qui je suis en lui. A to są dwie różne rzeczy. Et c'est deux choses différentes. Jeśli to, co robię, Si ce que je fais definiuje tym, kim jestem, définit qui je suis, to jak upadnę, alors si je to tombe, będę nikim. alors je serai personne. Ale jeśli wiem, kim jestem, Donc si je sais qui je suis, jeśli wiem, jakie myśli Bóg ma o mnie, si je sais quelle pensée Dieu a sur moi, to wiem, że będę się starał. alors je sais que je vais essayer, Nie po to, żeby zapełnić tą pustkę, pas pour remplir ce vide, ale żeby odkryć, mais pour découvrir kim tak naprawdę jestem w Bogu. qui je suis en réalité en Dieu. Aby odkryć, Pour découvrir czy to wszystko, co robię, czy dobre, czy złe, que tout ce que je fais, bon ou mauvais, nie robię tego dlatego, aby wypełnić tą pustkę, je ne fais pas ça pour remplir ce vide. ale robię, bo Bóg objawił mi, kim jestem. Je le fais car Dieu m'a montré qui je suis. Tak na przykład Julii, w przykładzie Julii. Et dans l'exemple de Julie, Nie będę udawała, kim nie jestem, je ne vais pas faire semblant d'être quelqu'un qui je ne suis pas aby sobie zrobić przyjaciół. pour avoir des amis. Ale jeśli teraz wiem, Donc si maintenant je sais że Bóg mnie kocha i umarł za mnie, que Dieu m'aime et qu'il est mort pour moi, to nie muszę udawać, alors je dois plus faire semblant. bo znajdę osoby, Car je vais trouver des gens które będą mnie kochały qui vont m'aimer
dlatego że jestem dzieckiem Bożym. car je suis l'enfant de Dieu. I nie będę już wierzyła Et je ne veux plus croire w diabelskie kłamstwa, dans le mensonge du że diable, to jest moja wina, że rodzice się rozwiedli, que c'est de ma faute que les parents se sont że to jest divorcés, moja wina, que c'est de ma faute że jestem złą osobą, que je suis une mauvaise dlatego że to personne, jest nieprawda. car ce n'est pas la vérité. Tylko że Bóg ma o mnie w ogóle inne myśli. Car Dieu pense différemment de moi. Ludzie, którzy żyją w trybie rezygnuję, Et donc les gens qui vivent dans ces cycles j'abandonne, potrzebują zrozumieć ils ont besoin de i comprendre zaufać et faire confiance to, co Bóg dla nich zrobił. à ce que Dieu a fait pour eux. Nie opierać się na opinii innych ludzi Donc ne pas s'appuyer sur l'opinion des autres personnes albo na tym, co ja myślę, ou sur ce que je pense moi-même, ale uwierzyć, mais croire że Bóg naprawdę za mnie umarł, que Dieu est vraiment mort pour moi, że Bóg naprawdę mnie kocha. que Dieu m'aime vraiment. Osoby, które żyją w cyklu usiłuję, Les gens qui vivent dans le cycle j'essaye, potrzebują zrozumieć, ils ont besoin de comprendre że nie ilość rzeczy, co oni robią, ich zbawi. que ce n'est pas le nombre de choses qu'ils font qui va le sauver. To nie ilość godzin spędzonych w kościele sprawi, że będą dziećmi Bożymi, Ce n'est pas le nombre des heures passées à l'église vont faire qu'ils vont être l'enfant de Dieu, ale to kim są mais le fait qu'ils sont w Bogu. en Dieu. I czytamy dalej w liście do Rzymian, Et plus loin dans la lettre aux Romains, nous lisons w 12 rozdziale, 2 wersecie. 12:2. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przed odnowieniem umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Et ne soyez pas conformes à ce monde, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous puissiez discerner ce qui est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est agréable et parfait. Wiecie, problem leży wtedy, kiedy naszym źródłem jest Bóg, Vous savez, le problème, c'est quand notre source est Dieu, kiedy poznaliśmy Boga, que nous avons connu Dieu, ale tak naprawdę mais en vérité, dalej żyjemy w cyklu usiłuję, rezygnuję. on continue à vivre dans ces cycles j'essaye, j'abandonne. Problem jest wtedy, Le problème, kiedy Bóg nam proponuje wolność, c'est quand Dieu nous propose la liberté którą musimy wybierać codziennie, qu'on doit choisir chaque jour, a my wybieramy usiłuję. mais nous, on choisit j'essaye. Na przykład. Par exemple, Chodzę do kościoła nie dlatego, że chcę mieć relacje z innymi, albo dlatego, że Bóg pokazał mi, że mam nową rodzinę, je vais à l'église pas parce que je vais avoir des relations avec les autres ou Dieu m'a montré que j'ai une nouvelle famille, ale dlatego, że muszę. mais parce que je dois. Po prostu muszę, Je dois. bo inni będą gadać. Car sinon, les autres vont en parler. Robię służbę nie dlatego, że Bóg mnie powołał do służby, Je fais quelque chose de sert pas parce que Dieu m'a appelé, ale bo trzeba. mais parce qu'il faut. Jak tego nie zrobię, Et si je ne le fais pas, to inni będą na mnie źle patrzeć. les autres vont me regarder méchamment. I możesz być nowonawróconym. Et donc, tu peux être nouveau-né. Mogłeś zakosztować wody źródła żywego. Mogłeś zakosztować wody źródła żywego, Tu aurais pu goûter le source de l'eau vivante, a dalej w kółko żyć usiłuję i rezygnuję. mais rester vivre dans le cycle j'essaye, j'abandonne. Ten cykl to jest decyzja. C'est une décision. Codziennie podejmuję decyzję. Tous les jours, je dois prendre une décision. Czy robię coś, bo trzeba, Est-ce que je fais quelque chose parce qu'il faut czy bo wiem, kim jestem w Bogu. ou parce que je sais qui je suis en Dieu? Temu, że inni będą gadać, Parce que les autres vont parler czy temu, że to jest miłe Bogu. ou c'est parce que ça plaît à Dieu? Możemy całe życie On peut toute notre vie być chrześcijanami, être chrétien a iść w złym celu. et marcher dans le mauvais sens. I ten werset Et donc ce verset ma bardzo ważną informację. a une information très importante. W tej, to akurat jest Biblia Warszawska. Dans la Bible de Varsovie, une traduction, Napisane jest, ale przemieńcie się przez odnowienie umysłu swego. il est écrit « Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence Słowo przemieńcie się ». Donc la transformation, oznacza przemienienie wewnątrz siebie. ça veut dire le changement à l'intérieur. Ja, jaki jestem w środku, muszę się zmienić. C'est mon intérieur qui doit changer. I w wersji francuskiej nie ma tego błędu, Dans la version en français, il y a pas cette erreur, ale w polskiej jest. mais en version polonaise, il y a une erreur. Greckie słowo, Dans le mot grec, które znaczy przemieniać się w tym fragmencie, qui veut dire la transformation, nie oznacza, ne veut pas dire że to ja swoimi siłami się przemieniam. que c'est moi, avec mes propres forces,
je me change. To nie ja swoimi wysiłkami się przemieniam, Ce n'est pas avec mes efforts que je me change. ale to Bóg C'est Dieu przemienia mnie, qui me change abym ja przemienił swoje postępowanie. pour que moi je puisse changer ma façon d'agir. To nie ja się przemieniam, Donc ce n'est pas moi qui change, to Bóg mnie przemienia. c'est Dieu qui me Bo change. tylko Bóg może wypełnić tą pustkę Car il n'y a que Dieu qui peut remplir ces vides, Jego obecności. ce vide de sa présence. I ten sam błąd Et le même erreur jest popełniony w wersecie, est dans le verset który mówi o uświęcaniu. qui parle de la sanctification. Tam nie jest napisane uświęcajcie się, Il n'est pas écrit sanctifiez-vous, ale bądźcie uświęcani. mais soyez sanctifiés. Pozwólcie, aby Bóg was uświęcił. Donc permettez que Dieu puisse vous sanctifier. Pozwólcie, aby Bóg was przemienił. Donc permettez que Dieu puisse vous Nie changer. próbuj zasłużyć na przemienienie. Donc n'essaye pas de mériter d'être changé. Nie próbuj zasłużyć na zbawienie, N'essaye pas de mériter le salut, ale przyjmij je, mais accepte-le abyś mógł być przemieniony. pour que tu puisses être changé. Prawdziwa zmiana Le vraie transformation przyjdzie tylko wtedy, viendra kiedy codziennie que quand chaque jour będziesz chciał iść tu voudras marcher tym górnym cyklem. avec les cycles d'en haut. Ufam Bogu. J'ai fait confiance à Dieu. I apostoł Paweł, Et donc apôtre Paul, on lubił ganić ludzi, il aimait faire des remarques aux gens, bo sam wiedział, car il savait lui-même że robił dużo błędów. qu'il a fait beaucoup d'erreurs. Wiecie, pewnego dnia napisał list do Galacjan Un jour, il a écrit la lettre aux Galates, bo nie był zadowolony. car il n'a pas été content. I pisze tam, Et donc, dans la lettre, il écrit, muszę znaleźć werset. I pisze tam w Galacjan, w trzecim rozdziale listu do Galacjan, donc Galates 3, pamiętajcie, zawsze miejcie w Biblii, jakby wam się Word nie zapisał. et donc souvenez-vous, ayez toujours une Bible en papier si jamais dans Word ça ne marche plus, Bo papierowa Biblia nigdy nie zawodzi, car la Bible en papier a technologia to już coś innego. est toujours sûre, et avec la technologie, c'est pas la même chose. Więc tak, list do Galacjan, Donc Galates trzeci rozdział. 3, Hop. O nierozumni Galacjanie, kto was otumanił? Was, przed którymi oczami nakreślony został obraz ukrzyżowanego Jezusa Chrystusa. Galates sans intelligence, oui, vous, qui vous a fasciné pour que vous n'obéissez plus à la vérité, vous aux yeux de qui Jésus-Christ a été décrit comme crucifié. Powiedzcie mi jedno, dzięki czemu otrzymaliście ducha? Dzięki uczynkom nakazanym przez prawo, czy dzięki słyszeniu z wiary? Voici seulement ce que je veux apprendre de vous. Est-ce que, en pratiquant les œuvres de la loi que vous avez reçu l'esprit, ou en écoutant l'évangile avec foi? Czy aż tak nierozumni jesteście? Rozpoczęliście w duchu, a teraz chcecie skończyć w ciele. Manquez-vous de ce point de bon sens? Après avoir commencé par l'esprit, voulez-vous maintenant finir par vos propres forces? Jeśli Paweł mówi tak, Si Paul dit, to musieli naprawdę nabroić. si Paul parle ainsi, ils ont dû faire des erreurs. Na bank musieli zrobić coś niemoralnego. Donc ils ont dû faire quelque chose d'immoral. A wiecie, co nie zrobili? Vous savez ce qu'ils ont fait? Powiedzieli ludziom, Ils ont dit aux gens że wiara to jest za mało. que la foi, c'est pas assez. Że wiara w Jezusa Chrystusa, Que la foi en Jésus-Christ, Jego ukrzyżowanie, sa crucifixion, to jest za mało. c'est pas assez. Muszą się oni obrzezać. Ils doivent être circoncis. Czy obrzezanie samo w sobie jest czymś złym? Est-ce que la circoncision en soi-même est quelque chose de mal? Nie. Non. Więc czemu Paweł mówi, zaczęliście w duchu, kończycie w ciele? Mais pourquoi Paul dit, vous avez commencé dans l'esprit et vous finissez dans la chair? Zaczęli w łasce, Donc ils ont commencé dans la grâce, zaakceptowali, że Jezus jest tym, który ich zbawił i źródłem ich życia, ils ont accepté que c'est Jésus qui les a sauvés et qu'il est la source de leur vie. a kazząc ludziom robić obrzezanie, Et ensuite, ils ont demandé aux gens d'être circoncis mówią im, en disant będziesz zbawiony, que tu seras sauvé tylko jeśli si seulement będziesz wykonywał wszystkie nakazy i wszystkie zakazy. tu vas remplir tous les commandements. Jeśli nie obrzezasz się, Et si tu vas pas être circoncis, nie możesz być zbawiony. tu ne peux pas être sauvé. Przenieśli zbawienie
Donc ils ont déplacé le salut z cyklu ufam Bogu d'un cycle je fais confiance à Dieu na cykl usiłuję, rezygnuję. dans le cycle j'essaie, j'abandonne. My ludzie Nous, les gens, lubimy komplikować rzeczy. on aime bien compliquer les choses. Kiedy coś jest proste Donc quand quelque chose est simple i Bóg mówi, et Dieu dit, jesteś zbawiony, tu es sauvé bo uwierzyłeś we mnie car tu as cru en moi. i ta wiara cię będzie przemieniać, Et cette foi va te changer. to oni powiedzieli, Alors ils ont dit, to prawda, oui, c'est la vérité, ale jeszcze musisz zrobić coś innego. mais je dois ajouter, faire d'autres choses en Twoje plus. własne siły, Mes propres efforts, twój własny rozum, twoje mon własne esprit, postępowanie. ma façon d'agir. Czy to znaczy, że kiedy uwierzymy w Boga, nasze problemy znikną? Est-ce que ça veut dire que quand on va croire en Dieu, nos problèmes vont disparaître? Nie. Non. Problemy dalej będą Les problèmes vont rester. i może będzie jeszcze ciężej. Et ça sera peut-être encore plus dur. Ale kiedy wiemy, Mais quand nous savons że to, kim jesteśmy, que notre identité zależy od tego, czy zaufaliśmy Bogu, czy nie, dépend du fait est-ce qu'on a fait confiance à Dieu ou pas, to Bóg uzupełnia w nas alors Dieu va remplir à l'intérieur de nous ten kawałek naszej osobowości i tożsamości, ce morceau de notre identité którą straciliśmy que nous avons perdu przez błąd Adama i Ewy. à cause de l'erreur de Adam et Ève. Usiłowanie własnymi siłami Donc essayer avec ses propres forces, jest tak samo grzechem, c'est aussi un péché, jak robienie rzeczy niemoralne. comme faire des choses immorales. Bo w obu sytuacjach Car dans les deux situations, chybiłeś celu. tu as raté ton but. Bóg powiedział, Dieu a dit, jesteś tym, kim jesteś, tu es qui tu es, bo uwierzyłeś we mnie car tu as cru en moi. i ja posłałem twojego syna, aby umarł za ciebie. Et moi, j'ai envoyé mon fils pour qu'il meure pour toi. I kiedy teraz wiesz, kim jesteś, Et maintenant, quand tu sais qui tu es, to pozwól mi, alors permets-moi że ci pokażę, que je vais te montrer że już nie musisz kraść, que tu ne dois plus voler, nie musisz oszukiwać, que tu dois plus tricher, nie musisz martwić się o dobro tego świata, tu ne dois plus t'inquiéter pour le bien de ce bo monde, jesteś moim dzieckiem. car tu es mon enfant Dam tobie wszystko tego, et je te donnerai tout, nie czego chcesz, pas tout ce que tu veux, ale czego potrzebujesz, mais tout ce que tu as besoin, bo ja wiem, czego car potrzebujesz. je sais ce que tu as besoin. I kiedy podejmujemy codziennie tę decyzję, Et donc, si chaque jour on prend cette décision, że moja tożsamość to, kim jestem, que mon identité, le fait qui je suis, Bóg ją definiuje, c'est Dieu qui définit, to przemiana będzie przychodziła sama z siebie. alors le changement viendra par soi-même. Ale jeśli będę kładł w własnych siłach, Mais si je vais essayer de mes propres forces, to mogę być tak mocno zmęczony, alors je serai tellement fatigué że będę uciekał od Boga, que je vais m'enfuir de Dieu, bo będę miał zły obraz Boga. car je vais avoir une mauvaise image de Dieu. Ostatnio rozmawiałem z pewnym pastorem Une fois, j'ai parlé avec un pasteur i powiedziałem, jak to jest, et je lui ai demandé, mais comment c'est że są dzieci qu'il y a des enfants wychowane w rodzinach chrześcijańskich, qui sont élevés dans des familles chrétiennes, stają się dorosłymi osobami ils sont devenus adultes i kładą krzyż na Kościół et donc ils ont assez de l'Église i Boga. et Dieu. Czemu tak jest? Pourquoi ça arrive? I rozmawiając z nim, Et donc en parlant avec lui, doszliśmy do takiego samego punktu, on est arrivé à la même conclusion, bo on też przez to przeszedł. car il y est passé aussi. Mówi, całe życie Il dit, toute ma vie, mówiłem swoim dzieciom, je disais à mes czego enfants mogą, qu'est-ce qu'ils peuvent czego nie mogą. et qu'est-ce qu'ils ne peuvent pas. Muszą chodzić do kościoła, Ils doivent aller à ale l'église tego nie mogą robić. et ils ne peuvent pas faire ça. Ty musisz służyć, Ils doivent servir, ale nie możesz tego robić. mais ils doivent pas faire autre chose. I zamiast uczyć ich, Et donc, au lieu de les kim apprendre są w Bogu, qui ils sont en Dieu, uczyli czego mogą, ils apprenaient ce qu'ils peuvent a czego nie mogą. et ce qu'ils ne peuvent pas. I większość problemów Et la plupart des problèmes przychodzi odtąd. vient de là. Zamiast walczyć duchowo, Au lieu de se battre zamiast spirituellement, walczyć w duchu, au lieu de se battre dans l'esprit, wychowali swoje dzieci, ils ont élevé leurs enfants aby walczyć w ciele. pour combattre dans la chair. Jeśli dorastają Donc les enfants qui grandissent i obraz Boga, et który mają, l'image de Dieu qu'ils ont, to jest Bóg, który każe im coś robić. c'est Dieu qui leur dit de faire quelque chose. Kiedy to robisz, Et quand tu le fais, Bóg cię kocha, alors Dieu t'aime. a jak upadniesz, Et quand tu vas tomber, to cię Bóg już nie kocha, alors Dieu t'aime plus, bo nie zasługujesz, car tu ne bo mérites ci się nie plus, udało, car tu n'es pas arrivé, bo jesteś do niczego, car tu es nul, bo jesteś synem pastora car tu es le fils de albo pasteur córką. ou la fille, Ty musisz tak robić, et tu dois faire ainsi. bo inaczej Car sinon, Bóg cię nie kocha. Dieu ne t'aime plus. I ten problem Et ce problème czasami zjawia się w nas. arrive parfois en nous. Staramy się z własnych sił On essaye de nos propres forces udowodnić,
de prouver zasługujemy na miłość Bożą. qu'on mérite l'amour de Dieu. Czy Bóg umarł, Est-ce que Dieu est mort bo zasłużyłem, parce que j'ai mérité, postarałem się car j'ai essayé być perfekcyjny, d'être parfait, idealny, idéal? ale nigdy nie będziesz idealny. Tu seras jamais idéal. A Biblia mówi jasno, Et la Bible dit, albo jesteś martwy, soit tu es mort, albo żywy. soit tu es vivant. I od czego to zależy? Et ça dépend de quoi? Od tego, jak mocno się starasz? De tes propres efforts? Od tego, ile błędów popełniłeś? De le nombre de erreurs que tu as fait? Czy od tego, że jeśli Jezus Chrystus umarł dla ciebie Ou du fait que Jésus-Christ est mort pour toi? i ty razem z Nim umarłeś, Et toi, avec Jésus-Christ, tu es mort. to jesteś żywy? Alors tu es vivant? Chyba ta druga wersja C'est l'autre version, jest bardziej prawdziwa. est plus vraie. Bo całe życie Car toute la vie, wszyscy staramy się. on essaye tous. Bo tak funkcjonujemy. Car on agit ainsi. Ktoś jest dobrym pracownikiem, Quelqu'un veut être un bon travailleur. ktoś jest majstrem, Quelqu'un a des connaissances. wtedy kiedy wie, jak postawić karlasz Quand il fait comment, par exemple, faire le carrelage, i nie zrobi błędu. et donc il ne fera pas d'erreur. My mamy taki system funkcjonowania. Donc c'est notre système de fonctionnement. Oceniamy ludzi na podstawie tego, jak dobrze udaje się to zrobić. Donc, À quel point ils arrivent à faire quelque chose de bien. Ah, on juge. on juge les gens sur le fait à quel point ils arrivent à quelque chose bien. Jeśli popełnią błąd, Et donc s'ils font une erreur, to skreślamy ich. alors on le barre. Ale to jest największy błąd. Mais c'est notre erreur le Bo plus jeśli grand. upadniesz, Car si tu tombes, to Bóg się nie skreśla. alors Dieu ne t'a pas barré. Bóg nie mówi, nie udało ci się. Dieu ne dit pas tu n'as pas réussi. To teraz koniec. Alors maintenant c'est fini. Nie, Bóg mówi, padłeś? Dieu dit tu es tombé, Chodź ze mną. viens avec moi. Pomogę ci. Je vais t'aider. Pokażę tobie, Je vais te montrer kim tak naprawdę jesteś. qui tu es. I wierzę w to, Et je crois że Jezus Chrystus que Jésus-Christ, nie umarł na krzyżu il n'est pas mort à la croix po to, abyś ty musiał coś robić. pour que tu dois faire Abyś faire ty quelque musiał chose, chodzić do pour kościoła. que tu dois aller à l'église, Abyś ty musiał służyć. pour que tu dois servir. On umarł, Il est mort abyś ty mógł żyć. pour que tu puisses vivre. A to są dwie różne rzeczy. Et c'est deux choses différentes. Bo jeśli żyjesz, Car si tu vis, to jeszcze możesz bardzo dużo rzeczy zmienić. tu peux changer encore beaucoup de choses. Ale jeśli jesteś martwy, Mais si tu es mort, to już nie ożyjesz. I co z tego? Co? Jeśli zaczniesz martwy oui, si tu es mort i będziesz starał się ze wszystkich sił et que tu vas essayer de toutes tes forces ożywić się własnymi siłami, de se réveiller de tes propres forces, to uwierz mi, alors crois-moi, będziesz martwy. tu seras mort. Bo tylko Jezus Chrystus Il n'y a que Jésus-Christ może ciebie ożywić. qui peut te réveiller à la vie. Tylko Jego miłość Il n'y a que son amour może ci pomóc w twoich trudnościach. qui peut t'aider dans tes difficultés. Tak nie mieliście? C'est pas ainsi dans votre vie? Staracie się z wszystkich sił. Vous essayez de toutes vos forces Wasza dusza aż krzyczy, et votre esprit crie, a nie ma rozwiązania. mais il n'y a pas de solution. Ale rozwiązanie jest. Mais la solution existe. Od 2000 lat rozwiązanie jest. Depuis 2000 ans, la solution existe. I my możemy je wybrać. Et nous pouvons choisir cette solution. Nikt z nas Personne d'entre nous nie może ciebie zmusić, ne peut te forcer, ale podjąć tę decyzję. mais pour prendre cette décision. Nikt z nas, Personne d'entre nous, nawet Bóg, même Dieu, nie może cię zmusić. ne va pas te forcer. To jest twój własny wybór. C'est ta propre To décision. ty wybierasz. C'est toi qui choisis. Czy całe życie chcesz żyć w poniżeniu i w trudnościach, Est-ce que toute ta vie tu veux vivre dans l'humiliation et dans les difficultés, czy wreszcie zasmakować życia ou peut-être enfin goûter la vie z Bogiem? avec Dieu? I wierzę, Je crois że Bóg w swojej potężnej mocy que Dieu, dans sa puissance, będzie pokazywał tobie, il va te montrer kim tak naprawdę jesteś. qui tu es vraiment. Bo to wszystko, co robisz, Car tout ce que tu fais, te grzechy, które popełniasz, le péché que tu fais, one wypływają z czegoś. ça sort de quelque chose. Jak ktoś robi coś złego, Si quelqu'un fait quelque chose de mal, zazwyczaj robi to, il le fait sans doute aby udowodnić sobie pour prouver à soi-même i innym, et aux autres, poradzę sobie. je vais me To débrouiller. nieprawda. Ce n'est pas Jestem vrai. silny. Je suis fort. A Bóg Et Dieu, przyjmuje tych, którzy są ulegli. il prend ceux qui sont Febl. faibles. Tak, jestem słaby, Panie. Oui, je suis faible, Nie Seigneur. radzę sobie. Je n'arrive plus. No nie mogę. J'en peux plus. Nie rozumiem, czemu to muszę robić. Je ne comprends pas pourquoi je dois le Nie faire. rozumiem, czemu tego nie mogę robić. Je ne comprends pas pourquoi ça, je ne peux pas faire.
Ale kiedy rozmawiasz z Bogiem, Mais quand tu parles avec Dieu, On ci pokaże. il va te montrer. Ty tak robisz, Tu le fais bo stało się to i to. parce qu'il y a quelque chose qui est arrivé dans ta vie. I to zniekształciło twoją Et osobowość. c'est ça qui a changé ton identité. Ale we mnie Mais en moi, odzyskasz ją. tu vas récupérer ton identité. Pokażę ci, Je vais te montrer kim tak naprawdę jesteś. qui tu es vraiment. Usiłuję, rezygnuję. Donc j'essaye, j'abandonne. To jest cykl, C'est un cycle przez który wszyscy przeszliśmy. par lequel tout le monde est passé. Przed czy potem, jak poznaliśmy Jezusa Chrystusa. Avant ou après qu'on a connu Jésus-Christ. Ale Bóg chce, Mais Dieu veut abyśmy swoją ufność que nous puissions, notre confiance, pokładali w sobie. nous puissions mettre On lui. en lui. Oui. Nie będę was wywoływał naprzód do modlitwy, Donc je ne vais pas vous appeler ici devant pour la prière, bo wiem, jak ciężko jest car je sais que c'est difficile czasami przyznać się do błędu. parfois d'admettre qu'on est dans l'erreur. Wiem, jak ciężko jest Je sais comme c'est difficile żyć z tym bólem w środku de vivre avec ce mal à l'intérieur i nie mieć siły et de ne plus avoir de force, się nim podzielić. de le partager. Ale Bóg, Mais Dieu, który jest wokół nas, qui est autour de nous, On Ciebie słyszy. il t'entend. Więc poproszę, abyście wstali do modlitwy, Donc je vous demande de vous lever pour la prière abyście w szczerości serca, et dans la sincérité de votre cœur, przed tym, jak weźmiemy wieczerzę pańską, avant que nous allons passer à la table du Seigneur, abyśmy zbadali swoje życie. qu'on puisse vérifier notre vie. Nie po to, aby znaleźć tam błędy Pas pour trouver des erreurs albo wysiłki, ou nos efforts, ale znaleźć, mais de trouver, czy ta dziura, którą miałem w sobie, est-ce que ce vide que j'ai à l'intérieur, czy Bóg ją załatał, est-ce que Dieu l'a comblé? albo czy jednak codziennie Ou peut-être que chaque jour, zmagam się z czymś, j'essaye, z czym sobie nie mogę poradzić. je me bats avec quelque chose. Czy biję się tym własnymi wysiłkami, Et którymi się męczę, est-ce que je me fatigue avec mes propres efforts czy ufam Bogu, ou est-ce que je fais confiance à który Dieu mnie przemienia. qui me change? Panie, proszę Cię, Seigneur, je te demande, przez swoją łaskę à travers de ta grâce i ogromne miłosierdzie, et ta miséricorde, abyś objawił każdemu z nas, que tu puisses montrer à chaque personne czym tak naprawdę układamy swoją ufność. en quoi nous mettons vraiment notre confiance. Abyś objawił nam, Panie, Pour que tu puisses nous montrer to, co Ty zrobiłeś dla nas na krzyżu. ce que toi tu as fait pour nous à la croix. Bo Twoja miłość jest potężna, Car ton amour est immense. Twoja miłość jest wielka Ton amour est immense. i umarłeś za nas, Et tu es mort pour nous, aby wypełnić tą dziurę. pour remplir ce vide. Jeśli ma ktoś Et donc si quelqu'un trudności, a des difficultés, żal, gniew, la colère, taki głęboko w sobie, quelque chose qui est vraiment à l'intérieur de nous, przyjdź do Niego, viens à lui. przytul Go Prends-le dans ses bras i pokaż Mu, kim tak naprawdę w Tobie jest. et montre-lui qui il est en toi, Aby się nie musiał całe życie męczyć pour que cette personne ne doit plus se fatiguer i udawać kogoś, de faire semblant kim nie jest, qu'il est quelqu'un qu'il n'est pas, ale żeby wiedział, mais pour que cette personne puisse savoir że kochasz Go i akceptujesz, que tu l'aimes et que tu l'acceptes takim jakim jest, comme il est. aby objawić Mu, Et montre-lui kim tak naprawdę jest w Tobie. qui il est vraiment en toi. Dziękuję, Panie, za Twoją śmierć na krzyżu, Seigneur, je te remercie pour ta mort à la croix, że mamy możliwość que nous avons la possibilité wspominać to, Panie, de se przed wieczerzę remémorer pańską. de ces moments à travers du table du Seigneur. Amen. Amen.